Kapé kapé réngamé aidung ai, ngosin aidung. Silo ngolu Jorhat sé okokolo view point duji ngolu kangkung tala video langkol gídak. Ngo mama bí gíbodak. Huam nom kangkin subo épé. Supak sokké ngolu ajjoko ngolu gína padan Basanti sém ajjoko telko purut podu. Supak ngolu gíbom yako, odokké gítíl gíye, odokké nom léngkan biye. Okokolo kapé kapé kangkanné jega jamin duji appíng léngkanye. So nolu deriyo madapé ngo arombo yako, ngolu gíbom dakbo. Ngolu supak kangkan mangom katoka. Aika. Malopathar kot oinyam Bugdon noi parot émdung atu. Padung adai. Okay, Bugdon abu dé katoka. Ai, aru bojeko nolu aina aina léngkan panam duda, supak ngolu gítíla gída. Hotel ko ngolu kai jo anin jokka. Supak sokko kolo dugiya na? Mobonda. Mobonda, Dergaon, ai. Mobonda, Dergaon dok biye. Namu pajar joko léngkan tel gíbom yeno katel jutoka. Réngama kangkíta Sukapha Bhavan, katoka. Sorgodeu Chaolung Sukapha Sainya Khetro. Aipé kangkan da kangkítoka. Réngama nolum koyuko mama mama émna lubi lunga, mama bí okolokkon okkon ajjoko bím kangkin jupolai. Kangkin ju mama lubi potai. Ngo Jorhat Kareng sokké. Ngok aminém Bikash Morang émta. Odokké idé mama jonai tokkana. Mama mane aru ngok mama mang, bí ngokké mama. Odokké bí malo kono gídonda, odokké ngolusin ríksumang, ngolusin mane kam kaje gusi jang mane. Édémpila ajjoko supak mamai padak so mama midok gubotung. Mane aru ajjoko jegem kawo ponam dung ra. Aru ngoi kane kinem bulum aru arang olop gangi mada, aru gelam kaboye mama mé odokké aru léngkan bidiye nolum. Tu kapolai appíngé, mama ké igur kokki hilo ngo bík okkoy ayang kokki, opa gatung. Aru supak ngo arang olo ngo gaya dokké nolum okokkom léngkanye, léngkanye, nolu katíla dutoka video sém skip yoka. Ngolu hédé pak gapam nama atung ai katoka gate dé. Gate dé. Mama ngonyi supak silo bondung émna gama mama émna ngonyi ké bahut durbhagyor kotha. Émpito ngo aya hokka oddo ko nolum léngkan na léngkanye bo. Émpito kulila dudak, odo kulila dudak kiri do nolu kangkolo gímílo hém kamap gíkumílo misi aipé. Ra kamap gíku ka Jorhat sok gímílo kapé idam hém bulum kalangka. Mama ngonyi ké silo unlucky émpai bo. Ai mama. Karon ngolu supak kaling dém karang gígola kaik mai bo. Silo bondo dung émdak. Abe kangkan dak mane luyong ka bahut enekua monomoha tai lagonam ei. Momula gíko odo kalang kupé. Idakkom hokké dok léngkan ai nolu léngkan dubo. Hokké gama émdak bondo ladung. Kapé gasong bula arang lo kai ager ké idupé. Ei. Katoka mote mote pé. Ai aru hamyam aru hami pine kangkan kangkan jega dung léngkanye nolum. Aru ké video skip yoka, skip mole nolu, protitu homoy do na ajjoko skip dak loge loge aina jega ekta miss hoy, gotike nolu video skip map katíl dulang. Ajjoko kaluk toka. Heko ko mama kangkin dang ne no heko ko nele bulu. Wall ri ri so okkom hémpé ilíktak songol kangkin ma okkom sin. Kangkin ma idung idokom nolu léngkan dubo. Nolu akoné kangkin domílo hok doi dém ngolum kébilangku. Ngom comment box dolo bilangku hém kangkin domílo. Supak Sukapha, Chaolung Sukapha, okko sokké khetro sokké supak ngolu gílen yebo. Gílen gela okolopé gíkane gígela dém ngolu léngkanye no katíl dutoka. Ato talete buluk raja mukut kírok style ké moluktak. Atoka. Nama ayu kangkan da nolu Jorhat sok gígela kom hémbulum jodi kama gíkumílo aipé miss ye. Kapam dagom kaik kumaye. Jorhat sok kapanam main main bostung kíré mane ngoluk puroni mane aku okoi kíré, porti chikno kíré hémpé dung, hémpé bonai émna letak. Aru anu okokko bonai duji édém ngom kangkanné atí kangkanné mane jikunu kangkanné atíko kamu édém ngom léngkanye. Duga dak bong Negheriting dopé, Dergaon Negheriting Shiva Mondir dopé, Shiva Dol dopé, gate dé. Hokké ngolu dupak duktil gíye. Kato guys, bandor kídísém kangkíto kangkané. Acuné aguin dung acuné. Ngolu supak talo top gíyé. Talo top gísai supak ngolu. Hi. Oba sobe nelang bandor dakko dung dung. Jomda ngoluk chana bottling né bole boss jomda. Kata ka orpanchi supak bulu. Iya. Supak yar jar kal doborung boss dé kata ka. Ngoluk boss dé. Boss. Ngolu mondir ngolu ajok gai, idokom ngolu kummabong, karon ngolu doge tinggela gítung. Émpila kummabong, odokké rui rui odokké édík lengkana lengkanyé hédé Dergaon homosti. Katoka. Sibodol Negheriting. Kangkandak, duman kandak sin. Duman. Bandor kídís aipé yirkandak. Okai bomna gímílo mane alag rokom rotpakdak, kangkan opor rotpak gel bulu orsul todak. Ata boss ekta. Bulu bulu dorang pamun chidu. Ele boss dé. Ngolukko rot bomnam dé ya. Adeng koi hop pulung ai we. Hi. Ayo doto dé. Boss. Hey, look hey, hey. Ho kato. Kato pen. Pasukan nang morudak. Bur rengnan chance kadung. Sibodol dé. Kato ka batru dak. Hope supak ngolu gípíto. Kanu lengkandung. Nolukom hope Jorhat sop gíyém hémbulum kanggé gílangka. Gílangkukak hémbulum kanggé gíkumílo. Asini najak mapé. Aro kamak gíkukom sin kintu aipé nolu miss yé. Bulu bulu aipé ayang kamanchulung. Taik kangkama manchula. Bandor ngo bo mane he, donam tinam bombimíl majodé rottum pakdak hope araso bompíngé kuma. Bompílang kuma. Ngolu majodé bo dakudak ngolu. Taniyém dakudak be din daku kiri dé he bulu. Katoka, kaba ayang ayang ngolu kangka manchulun. Taik kabun kamanchulung. Kaba ayang kamanchulak bonaro. Le, deko. Tale te bine ko. Ha? Tale te olet pandam pe ingabla dung. Udu, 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 udu. Boss dé. Oh, sekai galugam duksa, sekai galugam tale toke duksa ongge leili. Danger dung bulu. Bulu moru chudak pak, pocho. Abe, jonong ke boje ko kadung. Back side dé. Sibodol back side. Katoka. ইয়াৰ বিষয়ে জানে নেকি অলপ? মই ইয়াৰ অলপ বিষয়ে জানো মানে, hédémpé agoddo toku tato buluk binam, mane aín appun édémpé binam kídém kindak. Odokké édém si baru ngolu ido bitil ludokung. Leko loko odokké bohut, Lakhimpur lokké, Dhemaji tokké sin leko loko ido birka khup gídak. Aru édémpé pupo jarpola binam kídé dé aila dudak. Odokké ngolu sin baru tato yayo bulu agoddo appun, aín appun mulum bidak émna, aín mur kolok appun émna. Ido ngolu leko bikakung odokké ai ngolu sin baru édémpé ai kangkano lung. Wow bulu sin édém mok kikin kimin nagai su ajoko mane sugar pressure dé sin kom nadung. Ngoluk bau bu sugar pressure thokar pora mane ido ngoluk bikakung su mane édémpé ki agotké jitue kikin kimin nakane. Édémpé kikin kimin kumang mane bostu édém. Mane so oko mala kumye je édém padang na. Padang édém ngoluk janu aru. বহুত বঢ়িয়া কথা. Ngosin kumna gíkupé maitung, émpita ngolu silo, Mane dokín domín doge tíngel gítung émpila gímabo, Isor bígom manyi okam nasin boki madubo. আৰু ইয়াৰ পৰা আমি গৈ ক'ত পাম সেইটো আমি নেক্সট দেখুৱাই আছোঁ। গতিকে এই katíla dutok video skip yok kai.